Gak bisaleuem salamun, na rumoh-rumoh hana geutamong. Nyang peurtama rumoh peulara asèe, nyang keudua rumoh nyang na boneka. Han tamong. Nyang na boneka nyoe karab Ramadhan ka jeuet cok boh lé. Teungku, ilôn na ajai keubah lé minyak lam kama bulan ubé raya nyan. Teut. Aneuk dara lôn Teungku keu teuman bobok. Nyang dara-dara nyoe peureulèe teuman bobok cukèe yah, yah wen. Mak wen, adak tabobok-bobok na manfaat. Peue tabobok-bobok mata nyan nyang batok tu mantong teubiet, nyan tu. Hanjeuet na lé boneka-boneka i rumoh. Alèh rumoh na asèe, nyan han tamong malaikat. Karena asèe geupeujeuet bak ibabah Iblih. Asèe geupeujeuet bak ibabah Iblih. Maka hana meusapat asèe deungon malaikat. Meunyoe rumoh na asèe, malaikat hana i dalam. Malaikat rahmat. Malèe maut tamong. Bèk enteuk keupeue asèe, pak keubah i rumoh, malèe maut nyang bèk tamong. Oh kon. Malèe maut lam geupoh asèe gacok. Nyang hana tamong malaikat rahmat. Bèk peulara. Nyoe Ramadhan ibadat. Tarawih padub inoe? 20? Sama apa? Hai wah sama tanyong mazhab Syafi'i. Meunyoe tanyong mazhab Maliki, 36 tarawih. Man Teungku lapan kok. Nyan tanyong bak ureueng nyan. Tarawih tanyoe 23 Syafi'i, meunyoe Maliki 36 rakaat tarawih Imam Maliki. Man tarawih lapan imam pu, tanyong bak ureueng nyan, 20 imam. Sah 28, sah. Dua sah, peuet sah, nam sah. Teuma leubeh lagak meunyoe salat tarawih, salatul laili masna masna, salat malam dua, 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 dua saleuem, dua saleuem, dua saleuem. Salatul laili masna masna, salat malam dua, dua, dua. Nyang ka jeuet geukheun tarawih karena banyak istirahat. Watèe istirahat baca zikir. Ureueng baca zikir bèk lagèe ureueng pajoh boh roh ureueng tutong. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Baca nyan. Teungku jeuet malam tarawih, Teungku Imum Pak Geuchik, aneuk muda. Undang Teungku Imum nyang keuncang-keuncang su. Kon hanjeuet Teungku Imum nyang hana lagak su, jeuet tapi igok bimyu. Allah, Allah. Keuneuk muda na can saweue na sah na. Kon hanjeuet jeuet, kon bah jeuet manggeude imum. Teuma kon tapiléh bacut. Nyang keujeuet miet-miet buleuen Ramadhan peujeulaih su bacut. Ladôm miet tade imum su burông. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Memang makmum likot. That na, péng gampông na hai peugok ni. Igok seumayang keu Allah ni, nyang péng gampông ni. Insya Allah, meulasah tanyoe lagak. Lôn kalon nyoe meulasah manyang, meulasah pih ubé raya. Nyoe jeumaáh halot di rumoh mandum. Insya Allah malam tarawih ibadah. Jak tarawih. Dan jak tarawih bèk gadoh gala-gala imum. Bèk gadoh cukeh ngon, di malam sa imum. Teungku pulang, oh, kujak aku. Nyoe gobnyan kok bagah dia. Poh 8 teungoh kureueng bulat u rumoh. Geujak ladôm na lé geude imum geuteubiet bak keudè. Geutanyong lé aneuk muda. Kiban, na kajak mana? Na, u rumoh na jak. Kiban lôn deuh imum pada. Anda lah hu. Ilôn nyoe droen deuh imum tiep tarawih ya kujak. Peue meunan? Peue meunan? Ilôn kupaja likot meusigoe ngon pok phon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meusigoe ngon pok phon. Nyan neuteupeue teungku, dua rakaat bulat bak duek keudè nyoe. Ureueng seumayang neuteupeue tai dikit tu. Iji baca-baca huruf. Huruf surat Al-Fatihah 156 boh huruf. 156 boh huruf. Saboh tinggai batalat salatuh, batal salat. Hanjeuet tajam-tajam salat tarawih, beuleumbot. Bèk leumbot that. Tapi imum sigoe-goe, teuh imum bèk beuet. Ulôn meuseujid toe-toe jalan, sigoe-goe tayue ka geubeuet. Teungku, dari imum, enggak, insya Allah, insya Allah. Panjang nama? Saya sebut. Dari panjang nama? Timur Tengah. Oh, ya, bu luar negeri. Hafai Quran, su lagak, cai demo, ka. Istawu sufufakum. Nyang bahasa Arab, tapi bahasa Aceh, saf beuteupat dan beurapat. Tapi kan hana, istawu sufufakum. Na makmum kureueng bangat, cit ka kutahu hana piah kali. Keujeuet tanyoe makmum beujeulaih di bèk nyang teuah na. Aku deng. Irama luar negeri. Bismillahirrahmanirrahim. Aman juga. Nyoe peue seumayang pun tawakal. Iji keu nyoe tadi imum binéh jalan, payah takadang-kadang anggô ilèe, bèk galak-galak tanyoe. Jamé dum. Kadang mugèe jagong, mugèe kacang, awak bloe honda barô, awak bloe eungkôt, ipasai kon ka bloe. Di ayat Yasin. Latèe makmum, hana lé, hana lé. Hana lé. Turja'un 15 minèt, hana lé. Alah, meutuah teungku, teungku eungkôt ipasai kon ka brôk, hana lé eungkôt nyan, ka sapat, ulèe ngon iku ka sapat. Na aneuk muda lé lôn beli bloe honda barô mantong jih, ipeudong honda jak seumayang. Su pageue aneuk miet mengkrik tu, kai cu. Kai cu hana lé, kai cu, hana lé. Alah, meuku kulu, hana dua lé droeneuh. Teungoh rukuk, ka lheueh mantong. Habéh gadôh khusyuk gob gara-gara imum. Nyang keujeuet-jeuet keu imum, jaga peurasaan gob. Bèk galak-galak tanyoe. Jaga peurasaan gob cit likot. Lagèe ureueng baca doa, keunan babah samadiyah lagèe gob. Geubaca doa lagèe gapai. 250 krek doa, habéh. Di ureueng baca doa. Meucukéh nyan, pane nunggu aneuk ulèe. Geuda geuteumé di keupoe nyoe. Idong aneuk kujôh bunoe lom. Iji maka jih teutap pimpin samadiyah, taseutôt doa-doa nyang menyangkut ngon manyèt laju bèk trok bak kunut droe keunan. Nyoe di doa pih muoh-muoh ujong. Karina. Sina. Kuku Bima. Kuku Bima. Ada ijé pakai dia kupi pun amin. Ma ureueng hana muphom. Amin. Na teungku lam kawan mubuet, mubuet. Kuku Bima pih amin. Maka jih doa beutrang-trang nyang teupeue gob. Hana meucé panyang-panyang seutôt nyang ubo-ubo doa. Aci na seutôt nyang ubo-ubo doa, cit sering baca. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din, wal afiyata fil jasadi, wa ziyadata fil ilmi, wa barakata fi rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Baca doa sapu jagat, Rabbana atina, alian doa selamat iman, Allahumma khtim ajalana. Aman. Ngopong kong payang-payang dah duku tadi tu. Di ureueng. Lafzul amin, lafai amin stempel Allah. Makanya malam tarawih ibadat, ibadat. Alian watèe tarawih geupeuduek Lailatul Qadar lé Allah, tapi hana soe teupat pajan geupeuduek. Sering geudapatkan 10 nyang akhé. Teuma ciri-ciri Lailatul Qadar, apabila teungoh taduek-duek malam tabaca-baca Quran kah, tazikir kah, adakala taseulaweuet kah, tiba-tiba muncul bèe wangi, nyan ciri-ciri Lailatul Qadar. Wangi hantom pernah tacôm, wangi keudroe jih. Nyan nyang teungoh wangi brat nyan, teungoh watèe Lailatul Qadar. Tapi neukalon wie uneung ka lakoe woe keudè. Ha, wangi, ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, keu lakoe panyang that doa gob. Lailatul Qadar bah teungku wangi. Bèe lôn kuboh minyeuk Casablanca. Maka jih bèe wangi hantom pernah tacôm, nyan ciri-ciri Lailatul Qadar. Nyang keudua, teungoh neuduek malam, teungoh neubeuet kah, teungoh zikir kah, pokoknya teungoh ibadat, tiba-tiba neuklik hana soe cutiet, hana soe deuet, hana soe sapeue. Rhot ie mata keudroe ju, teubiet meuléng-léng ie mata, karena teungoh geusalam lé malaikat Jibril. Meuléng-léng keudroe, hana peue ju, meuléng tetes air mata. Ladôm na cit tetesan air mata, ka tô raya hana soe beulanja barô. Jadi nyang peujeuet taklik. Aduh, keadaan. Ramadan deh, kurung bajèe na soe bloe. Rupanya bajèe barô teuingat. Bajèe barô hana ingat lé, duek-duek umu droeneuh mulông kon lé bajèe barô teuingat. Gaphan pajan tabloe. Meunyoe tak mondok bak dayah tak beuet, pikon bilék geupeugah kurna. Udah ingat bajèe barô lom, ingat maté pajan. Maka jeuet malam tarawih ibadat Lailatul Qadar, 10 akhé. Ahli nyan neukalon ciri-ciri Lailatul Qadar, beungoh, mata uroe hana that bercahaya, karena padok dengan sayeuep malaikat, beuklam geutreun malaikat. Gak bisa lom salamun, na rumoh-rumoh hana geutamong. Nyang peutama rumoh peulara asèe, nyang keudua rumoh nyang na boneka. Hana tamong. Nyang na boneka nyoe karab Ramadhan ka jeuet cok boh lé. Teungku, ilôn na ajaib keubah lé minyak lam kama bulan ubé raya nyan. Teuk. Aneuk dara lôn Teungku keu teuman bobok. Nyang dara-dara nyoe peureulèe teuman bobok cukèe yah, yah wen. Mak wen, adak tabobok-bobok na manfaat. Peue tabobok-bobok mata nyan nyang batok tu mantong geuteubiet, nyan tu. Hanjeuet na lé boneka-boneka i rumoh. Hah, ahli rumoh na asèe, nyan hantom malaikat. Karena asèe geupeujeuet bak ibabah Iblih. Asèe geupeujeuet bak ibabah Iblih. Maka hana meusapat asèe deungon malaikat. Meunyoe rumoh na asèe, malaikat hana i dalam. Malaikat rahmat. Malaikat maut tamong. Bèk enteuk keupeue asèe, pak keubah i rumoh, malaikat maut nyang bèk tamong. Oh kon. Malaikat maut nyang geupoh asèe gacok. Nyang hana tamong malaikat rahmat. Bèk peulara asèe. Teungku lôn na asèe lé bui. Am nyoe asèe lé bui yue. Tapi tanyong bui lé bui pat. Ujeuet laju. Oh bui lam glé. Ah, berarti meunyoe bui lam glé, asèe lé bui keubah di glé. Ma meunyoe asèe lé bui takeubah yue rumoh, ya teuh rumoh soe? Hana peue seunyum-seunyum kamoe soe. Makanya bèk peulara asèe, hana tamong malaikat. Namun, nyang laén malam Lailatul Qadar. Kon tanda Lailatul Qadar bak kreueh ie kon. Na deuh keubah kreueh ie Lailatul Qadar, isujud bak kayèe, nyang sangkot ia krueng keubah tu seumén tuboh nyang ka bacut. Aneh na meunan. Angkon kon cerita-cerita, hana meunan lagi. Lailatul Qadar keu lagèe bunoe geudapatkan lé alim ulama. Malam tarawih perbanyak ibadah. Ahli nyan malam tarawih. Pertama salat 20 rakaat, ahli nyan lheueh salat 20 rakaat, bèk tuwoe zikir-zikir kepada Allah.